Oi, Longki Timung, nang ta hat chom arong le dodun pame, thakdun pame non dei. Jo, nangphan ne kovi bangta ke nanglodun mo vedetlo, la harso nahoi si nanglodun rong lo jo. Jo, jo, harso chepon. La harso chepon non, an chepon pame non. An chepon non. Dei, nang pirthe kedo ke thang ale avelo, thang akam avelo nang ke. Nang ingnut ahi, ingnut asoitan lo nang. Thang adorkar avelo nang ke, dak pen pirthe, dak pirthe ke nang dosi kam avelo. Nang nini. Koson nang kamen na? Hola. Rusmi Milikpi Teronpi aphan a-ok avi chodet. Abang hola. Lasi nang hola domada, chokoi ponnon. La chitim nang hat chom arong lele ako chitim nang check pon ni mane la chitim adovai ta nanglodunlo. Anke labang ke nang kedam, nang kedam atovar chepan ponnon. Anke Chepan. La ne kachenek ke mane. Hat chom arong an chitun aminon aphuli lo. Lalo, lalo. Labang ke, labang ke nang chethok chethat inon. Labang nang chethok chethat i pen non. La nini kosonsi kithi ke kosto ma. Kosonsi nini thi thekthe ako aduk kedo ma nang kachechini po lapen chituk chok la nang chethok arlo he. Dak ho, dak ho, dak ho, la dak he ho, dak he. Dak ho chethat pet non dei. Anke thi la, ke ongte. La jongsi, la chaku pen ongsi thithe. La chaku pen achituk choksi thithe potangte la rusit dolang ho dei. Jo, la rusit pen dak nang chethok kedi lapu pajangling ra, lapu chekok ponnon ho dei. Ane dolang man ke, nang ne lodun ya sor dolang. Ala sang ni sopong chom ala sop ha. Anke ladak pirthe do ako ahut netum nangphan nanghon ho nangme-o pon ma la nemsopi nanglodun mo vedetlo ma ha chom arong lele ako hedi, tovar beng han an chitun ponnon phole pukok nangpipilo dei. Chinglu pon pame, chingki pame le ha. Ini. Ya, kira tip le, lo. Ho, bang hajar ke nangphan ke, ser arup atin nangpui bang, han ho, ser rup nangpui ho, dei ho. Ho, nang rigun po ho, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo, nang ser nangrup lo ho. Hat chom arong dun pame non ho. Binong Timung. Lo, Longki Timung po bang. So, o Longki Timung. Hat chom arong dun pame non. Arphek ta, arphek ta, hola, arphek ta, arphek ta, arphek ta. Labang ke nang arji chupame dam pame non, amar labang ke nang mahang hedi, chupa press inon ho dei, la nanglodun lo. Chom arong lele aphrang dei. Nang hormu nang horta lo. Anke labang ke, labang ke, hala nang brush ave prodangte lapen chingthi non ho dei, jo, Binong Timung la nang mahang he, pu chingthi ponnon. Jo. Hala biri ta mong ta beng gur melo no la. Oh, la biri bang ke, biri mong pon vejat mong mon ke pura birthe do atum aphan pasiksak thunai ho dei ho. Oh, oh, lalo. Nanglo thailo ason kimung kedo age hat chom arong ledun serara ho. Bolon nang hedi. Pirthe jongsi dobom long pulo tangte la theklonglo bo ho, la ho. La theklonglo dei anke la jongsi nang thingtu thi lapensi thi thekthelang pute lapensi nang chethok hedi ho chekok ra hedi. Nang arbung arphe he nang hem he, oi ko, nang hem hedi. Pu chekok non. Anpar ke nang ta kosonsi nini, ka kosto ma an ke nang kachechini po, chinilo bo. Ya Allah.